Komið nú sæl. Heyrist ekki í mér, svo langt frá. Það kemur aldrei fyrir þig neitt svoleiðis, eitthvað svo langt frá. Þú ert klár. Ég það nú stundum svona, allavega. En það gaman að heilsa ykkur í Jesú nafni. Alltaf gaman að heilsa systkinum í Jesú nafni og ég að reyna að stilla þannig af að bæði kertin sjáist. Af því að ég þarf að svona miða við myndavélina. Það er svolítið svona, þetta er allt á haus fyrir manni í þessari myndavél. Maður horfir í fallega litla ská en þá eins og þetta fara allt á haus. En ég held að þetta sé komið núna og glemdi að kveikja þessu. Það gengur ekki. Þá gerum við það núna, við kveikjum þessu á og það er allt komið í gang. Og já, byssan maður. Hún klikkar ekki, held ég ekki, jú. Hún klikkar ekki, ég var að segja það. Sagði það, ekki? Við kveikjum einu kertu á og líka hinus með. En að þið verðum búin að gleyma rullin okkar, þá eiginlega held ég við förum ekki með hana. En það er allt í lagi. Þú saknar hennar, ég veit það, smávegis, en bara smávegis. Og það er líka allt í lagi. Það er alltaf að sakna smávegis. En verra, ef söknuðurum verður viðvarandi hjá okkur, þá verðum við konir út í alltaf að sálma með þetta allt saman. Og að því að við erum fólk sem eru nú svona stundum svolítið breysk, þá þurfum við á Jesú að halda og í stakkur yfir. Hann er fullkominn. Er það ekki merkilegt? Að tilheyra honum sem er fullkominn og meira að þessi fullkomni einstaklingur umber breyskan mann, veiklundan mannin mig. Er það ekki merkilegt? Og ekki bara að hann umberi veikleika vafinn mannin mig, heldur gekk hann alla leið. Og hvað? Jú, hann dó í minn stað. Hann dó í staðinn fyrir þennan breyskleika vafinn mann sem oft veit ekki hvað hægri hönd sín geri og vinstri. En þetta allt saman horfði hann á með augum kærleika föðurins. Og þannig er nú með kærleika föðurins að hann sér ekki eftir neinu. Hann sér ekki eftir því að hafa skapað hann Konráð litla, sem núna er kannski ekkert svo lítill. En hann gaf honum það sem hann gefur líka þér. Hann sendi niður til jarðarinnar Jesú Krist frá Nasaret, og hann vann allt verk sitt fullkomið, og hér er ég að tala hann sem gerir allt fullkomið og meira að ég veit hvert ég er að fara. Á hvaða leiðinni ég er. Veist þú á hvaða leið þú ert? Ég bið Guð að gefa þér það, já þú vitir það. En ég held að séu allmargir sem vita ekkert á hvaða leiðir eru. Telja sig vera á þessari leiða hinni en hafa ekki hugmynd það. Og það er slæmt. Því við eigum að vita miklu betur en þetta. Og það er mitt verk sem tilheyri trú og Guð gaf mér orð Guðs og sagði við mig strax í upphafi að orðið yrði að heyrast, já að láta það heyrast. Þetta kemur mér ekkert við að öðru leyti en því en að ég geri það sem Drottinn segir mér að gera og eins og hann leggur upp með. Og hér er til að mynda einn umbúnaðurinn sem hann vill hafa í kringum það mál. Örugglega breytist það einhvern tíma seinna, en ennþá er þetta með þeim hætti. En þó umbúnaðurinn breytist, þá lofa ég þér því að innihaldið mun aldrei breytast. Það er óumbreytanlegt og það er orð Guðs. Það er hið fullkomna verk Drottins
því að það sem að orðið að segja getur þú farið eftir rólegur og róleg. Og þetta veit ég að þú hefur upplifað, það að segja, ef þú hefur reynt Drottin einu sinni á þann hátt, hvort hann standi við það sem hann hefur sagt. Það mjög trúarstyrkjandi að bara hreinlega reyna Drottin með þeim hætti sem hann segist vera og sjá með eigin augum þegar það gerist. Ég held að fátt sé trúarstyrkjandi, meira trúarstyrkjandi heldur það. Er það einhver móðgun andspænis lífandi Guð að reyna hann? Hann segir það sjálfur. Reyni mig einu sinni á þennan hátt, hvort ég opni ekki fyrir öður flóðgáttum himins. Af hverju segir hann þetta? Að þegar hann veit að efinn og vantrúin er furðu skamt frá okkur öllum. Þess vegna segir hann þetta. Þess vegna segir hann það sem hann segir, vegna þess að hann veit hvað hann er að tala. Hann veit að maðurinn er fullkomin sköpun Guðs, það vantar ekki. En að því að það gerðist það sem gerðist við skilningstréð góðs og ills, að þá nær maðurinn aldrei þessu takmarki, en getur fengið þetta takmark með fyllingu heilags anda, því að þá er allt komið í hann sem Guð setti í forvera allra manna, Adam. Hann var með þetta allt. En svo kom valmöguleiki. Og eins og stundum vill gerast hjá okkur, þá valdi Adam líka rangt. Og heilagur andi í Adam hoppaði út. Þar með getur maðurinn aldrei orðið þessi fullkomna sköpun Drottins nema fá þetta aftur í sig. Og meira, eftirleiðis lærir hann og keppir að ganga í vilja Guðs. Það gerir hann aftur fullkominn. En ef hann gerir það ekki, þá er hann alltaf þessi ófullkomna manneskja. Þetta er mjög mikilvægt að við áttum okkur á þessu og skiljum hvernig þetta liggur, því að svona er þetta. Maðurinn er fullkomin sköpun Guðs, það er að segja, á meðan að andinn var í honum ennþá og hann var í þessari fyrstu manneskju. Og við sjáum hvernig samskiptin er á milli hans og Guðs, óaðfinnanleg. Þeir hlökkuðu eftir því að hitta hvorn annan. Adam beið maður, er hann ekki að fara að koma? Voðalega syngar honum. Eftir syndafalli var alveg komið svört mynd á þetta. Adam, hvar ertu? Adam, hvar ertu? Ég sé þig hvergi. Þá heyrist allt í einu rödd. Ég faldi mig að því ég hræddur við þig. Þessi mikla eftirvænting var ekki lengur til staðar. Ófullkomleikin var stiginn inn. Fullkomleikin farin út. En fullkomleikin uppfyllist í mannesku þegar að andinn heilagi er gefinn. Þannig að eftir þetta þá hefur þú allan möguleika til að verða þetta eitt með Drottni. Eins og Adam og Kristur líka. Þeir vita hvernig þetta er. Adam misti þetta, Kristur hélt þessu. Steyti himna með allt þetta í sér og gati gefið þetta niður. Og þetta er gjöfin sem allir geta fengið sem vilja. Sem vilja og Drottinn hefur valið til verksins. Ég hef ekkert það að segja. En það get ég gert vegna þess að mér er það gefið, ég get beðið. Ég get beðið Drottinn að, frelsa þennan mann og þessa konu ef ég vill það, en ég þarf að biðja það. Og aldrei er að vita hann að Guð geri þessa bæn mína. Já, sennilega gerir hann þessa bæn mína. En ég geri ekkert meira. Ég gef engum heilagan anda. Mér er það ekki gefið. Drottinn eitt gefur hann. Og þegar þessi fylling er komin
í manneskjuna, þá allt komið tilbaka sem fór við skilningstreg góðs og ills. Og við erum að sjá hérna allt í heiminum okkar sem allur komin á haus. Er það ekki rétt? Margar ákvarðanir teknar og þetta allt meir og minna stagbætt í dag. Og alls konar rangt sem við sjáum að og við getum ekkert gert og núna erum við bara í vandræðum. Erum reyndar búin að vera lengi í vandræðum. Við erum að drukkna í alls konar. Allt saman afleiðingar verka okkar. Að því við stigum út úr þessu fullkomleika og inn í ófullkomleikan og það getur ekkert leitt nema eitthvað slæmt af sér og það árangurinn af því sem við höfum verið að gera. Við lifum vissulega stórkostlega tíma. Eigum allt. Já, sumir á okkur eigum allt. Við erum með alls konar hluti kringum okkur sem við getum gert svo flotta hluti með, það vantar ekki. En á bak öll þessi hjörtu grátur, söknuð, sorg, allt annað. Af því að fullkomleikin kemst ekki að. Heilagur andi kemst ekki að til að fylla upp í verun okkar. Af hverju? Af því það villa í gangi, hula fyrir augum manna sem neitar að sýna þetta. Það þarf að svipta henni frá. Og hver sviptir henni frá önnur en trúin? Heilagur andi. Hann gerir það. Og þú ferð að keppa eftir því, ef allt gert eins og á að vera, eftir því að líkjast Drottni meira. Þú vilt nálgast þennan fullkomleika sem hann Þú þráir það í hjartaðinu. Sumir ná þar lengra en aðrir, en allir keppa eftir þessu sem vita hvað máli snýst. Það held ég geti alveg fullyrt. Og ég veit að svona. En eftir þessu þarf ég að keppa. Og það ég að gera, og það ég að hvetja þig með þeirri leið sem ég veit að við eigum að fara. Og þá bendum við á þessa bók, orð Guðs. Við höfum enga aðra leið. Ég læs, ég vitiborinn manneskja, ég skynsöm manneskja og ég get lesið og ég les. Ég ekki manneskjan sem ég sæki kennslu, það engin spurning, en ég ekki manneskjan sem læt aðra bera ábyrgð á minni trú og það háskalegt. Því ófullkomin manneskja, hversu vönduð sem hún og vill vera, getur alveg mismælt sig. Getur líka verið með rangan skilning á því sem hún að segja og það háskinn. Það ekki verið að dæma neitt, en þetta háskinn. Og kennslan heldur áfram með þessum hætti og hún pínlítið skökk. Og það kann ekki góður að leika stýra. En ef þú ert sjálf þessi ábyrgða fulla manneskja sem ég veit að þú þá kemur þú í veg fyrir að þetta gerist. Þú heyrir að því að þú ert vel að þér og segir, hei, þetta eiginlega gengur ekki. Og þú gjafnvel fer til manneskjönnar og þið fara að tala saman þetta. Og hún segir við því, já, ég verð nú eiginlega viðurkenna það, þetta nú kannski, hefði ég mátt orða þetta svolítið öðru sig. Málið, það orða þetta eins og Drottinn vill að þetta sé orðað. Og hvernig gerum við það? Það til leið til þess, eins og í öllu. Þú deyrð sjálfum þér. Þú skilur merkinguna í því að deyja sjálfum þér. Það lykillinn að því öllu saman. Þannig þetta allt til. Leiðbeiningar allar eru til, en ég að nota þær? Ég vil það, já. Það rétt. Og þú vilt það líka. En eru við að nota þær? Því verður hver og einn að svara fyrir sig. Ég get ekki svara nema fyrir sjálfa mig. En sjálfur hef ég auðvitað talið mig nota þetta. Til að geta farið rétt með, því að ég nú þannig maður, ég vil nú segja það sem sannara, heldur en hitt. En sumir ljúga á þess að blikka auga. Og sumir eru komnir á þann stað
að lygin þeim tamari en sannleikurinn. Og lygin hefur einhvern veginn umsnúist þannig að fyrir þeim lygin sannleikurinn sjálfur. Þetta bábilja? Þetta því miður allt of mikið þetta. Þetta eitt af því sem að gera að verkum að heimurinn alltaf að skekkjast meira og meira. Það þessi lygi. Og sumir eru lagnari við lygin en aðrir. Aðrir eru reynilega kunni ekki að ljúga. Og ég held að það sé afskaplega merkilegt fólk. Og ég segi það satt, sumir að sjá kunni ekki að ljúga. Þú varst sáðu segju það. Nei, ég var allt önnur stað maður. Get ekki logið. Verð alltaf að segja satt. Ég held að þetta sé afskaplega merkilegt fólki sem við vorum að tala á það. Og sem betur verð þá þetta fólk líka til. Ert þú þessi manneskja kannski? Segðu mér þá, ef það ekki rétt. Við skulum líta þessi orðið og láta orðið snúa rétt. Það vist betra, ekki? Og maður að lesa hann aftur á bak. Nei, ég held ekki. Aha, það var prófa. Nei, ég gerði það ekki. Hún leikur nú ekki svona á mig. Haggai. Það eitt spámaðurinn í orði Guðs sem gekk uppi, ég veit ekki hvenær. Hann var bara merkilegur maður, Haggai, eins og allir hinir mennirnir og þú líka, hvort þú með maður og kona. Í sjálfum sér Haggai ekkert merkilegur heldur en þú og ég. En hann var merkilegur að því leyti til hann var Guðsmaður. Og þú ert alveg stór merkileg manneskja bara af því að þú ert Guðsmanneskja, hvort þú ert maður og kona. Þannig að þú mátt alveg vita það. Og hvað að drepa niður fæti? Já, byrjum hérna. Tala aðeins það á eftir. Á 24. degi hins 9. mánaðar öðru stjórnarári Daríusar konungs kom orð drottins til Haggai spámanns. Svo mæli drottinn allsherjar leitaði úrskurða prestana þetta. Beri maður fórnarkjöt á klæðafaldi sínum og snerti faldurinn brauð, soðinn mat, vín, olíu eða eitthvað annað matarkyns, verður það þá heilagt af því. Prestarnir svöruðu neitandi. En spurði Haggai, snerti maður lík og verði óhreinn af þeim sökum og snerti síðan eitthvað af þessu, verður það þá óhreinn, því svöruðu prestarnir játandi. Þá sagði Haggai, eins virðist mér þennan lýð og þessa þjóð, segir drottinn, og svo öll verk handa þeirra, allt þeir færa mér að fórn óhreint. Þegar þeir eru óhreinir sjálfur. Af verkum sínum, takk þetta því, af verkum sínum. En 24. degi hins 9. mánaðar öðru stjórnarári Daríusar konungs, staldra ég við, þegar þetta afmælisdagur minn. Og hann að renna upp í 70. skiptið núna í haust. Og ég meira að segja búin að taka það ákvörðun og tilkynna hér með að ég mun halda upp afmælið mitt. Að vera að vinna í því og ég veit ekki hverju ég býð, ég kannski býð þér, ég veit það ekki. Ég býð allan að sjálfu mér, það alveg ljóst og það verður eitthvað umstang og vesen, þetta ekki tómt vesen svo afmæli. En ég ætla að láta verða að því í ár. Og ég var nú að lesa hérna rétt á þann og ég held að drottinn reyna nú bara verið að minna mig á það. Á afmælisdagurum minn í Haggai. En þinn, hann ykkur stær í Biblíunni? Allavega get ég státað því. En þetta orð Guðs. Hitt var svona smávegis útúr. Við erum orð Guðs í munni og í höndum að við viljum læra orð Guðs að því við elskum orð Guðs. Ekki? Við elskum orð Guðs. Við viljum ekki vera án orðs Guðs. Við getum ekki lifa lífinu án orðs Guðs.
Þetta eru umskiptin sem verða á manneskju við það að frelsast, að fyllast heilugum anda, að fá tilbaka það sem fór við skilningstré góðs og ills og ekkert minna heldur það og gerði mig að þessari fullkomnu mannesku, en fyllingin kom og ég hef alla burði núna til þess að verða þessi fullkomna manneskja, en ég þarf þó að gera þetta samkvæmt vilja Guðs. Er ég til í það? Ég leitast við það. Er ég það? Nei, langu vegu frá. Að ég er bara eins og þú. Ég þarf að berjast, við svo margt og rasa svo margt, en ég hef þetta í mér. Það er komið aftur. Það er ekki lengur tómarúm í mínu hjarta. Tómarúm sem að ég þangað til ég fekk fyllingu heilagsanda var að reyna að fylla með ykkurju. Hverju sem alls konar, með alls konar pælingar hvernig ég ætti að gera þetta. Mér langaði til að vera þetta, mér langaði til að vera hitt, mér langaði til að byggja þetta og byggja hitt. Til að fylla sjálfa mig. Og maður gerði alls konar og fyllti sig stund, en svo hvarf þetta allt saman. Það fauk út í buskan og ekkert varð eftir. Það er mín staða. Ég veit ekki með þig, en þetta er mín staða. Svo kom fyllingin, svo kom trúin, svo kom vöxtur trúarinnar og Drottinn fór að færa mér þetta allt tilbaka sem ég hafði mist. Núna lifi ég við allsnægtir. En ég er ekkert ríkur maður, en ég lifi við allsnægtir. Og get meira að segja, leitt mér að halda upp á afmælið mitt, og það smá veglega, ég ætla nú að reyna að gera það veglegt, alvöru afmælið. Þó ég sé nú lítill afmæliskall og kunni ekkert á svona laga, þá ætli ég samt að láta þetta eftir mér að þessu sinni, eins og vorum að tala áðan, og kannski býði þér líka. En þú máttu ekki neita að koma. Þú er á hlags, ég ver til að skonna vina mér. Þetta voru gaman, en þetta er ekki fyrir í haust. Það er svona að finna aftur hakka í, þetta er svo gaman að lesa þetta. Ég finna örugglega ekki aftur, ég fletti bara handóskend og svo bara kemur þetta og eitthvað í ljós sem að ég finna aldrei neitt aftur ég ætla að finna það. Ég gera það heldur ekki núna. Við erum ekkert að ræða svo að leita svona fram og tilbaka. Nóg að gera, orð Guðs. Það má líka alveg vera gaman í kringu þetta allt saman og við erum ekkert að vera neitt svo miklir Guðsmenn að okkur drýpur ekki bros og vör. Þeir eru nú til að ég. Þeir eru svo ofur trúaðir að þeim stekkur ekki bros og vör allan daginn. Merkilegt. Ef að það er. Þegar Drottinn talar gleði. Hvað er gleði? Þú sér brosandi mann. Það er gleði. Og ef maður brosa þá mega það ekki. Og ef maður hlæja þá bara fyrir allt í kerfi. Samt ef maður vera glaðir, kátir og hreyfir. Þetta rekst allt á hvers annars hotn. Og stundum í kirkjunni líka. Rekst þetta allt á hvers annars hotn. Gleði, það má bara ekki sýna hana. Ofstakæti, nei takk. Gravalvarleiki, miklu frekar. Þannig að við höfum miss og sjónar á svo mörgu sem Drottinn er að tala Gleði, við erum glöð, segir í bréfunum. Við erum glöð. En þú mátt bara ekki sýna það og þú sér glaður. Þá fer allt í kerfi. Hvað er hann að hlæja mér? Það svo stutt í svona litla kallinn í vér. Hann er leiðilegur. Hann er hundleiðilegur. En skemmtilegi konni er nú nokkuð skemmtilegur. Við erum þetta bæði. Af hverju? Að við erum fólk sem erum að glíma. Það er togstreita í okkur. Af hverju? Að þau haldi að togast á við andan í okkur. Þetta reiðtog er í gangi allan daginn. Frá morgni til kvölds. Þú vilt gera vilja Guðs. Þetta segir trúum við þig. En holdið vill, ég nenni þig ekki núna. Við erum búin að gera nóg að því. Við erum að fara að gera eitthvað annað.
og við höfum að gera eitthvað annað. Svo ætlum við að fara að taka okkur taki, svoleiðis að ganga í orðið, að bara annars hefur ekki sést og við opnum bókina alveg bara strönsum það sem hún er, tökum hana fram og já, við hliðina á okkur er eitthvað dagblað og við flettum hérna, við ætlum að finna eitthvað, svo dagblaðið þarna, hvað hér er tengin og ég fer að fletti dagblaðinu. Þarna lék ég á hann þar. Alls konar í gangi. En þessu þurfum við að deyja. Við þurfum að komast fram hjá þessu. Og þá er ein leið, veistu hvaða leið það er? Hún er hræðileg. Hún er svakaleg. Hún heitir agi. Þú agar þig undir alls konar. Og af því að þú veist hvað agi er, þá verður þessi bók eitt af verkunum sem þú gerir. Alveg eins og þú setur eitthvað í pott og eldar þér mat á þeim tíma sem þú eldar vanalega á. Þú gerir þetta verk. Sama með orðið. Í aganum þá stundaru það sem þú ætlaðir þér að gera. En ef þú vilt ekki temjast við agan, þá verður aldrei neitt af þessu. Þú tekur við taki, ferði átak, það er nú í tísku að fara í átak, kannski var það meira einu sinni en núna, ég veit það ekki. En þessi átök eru þannig vaxin að þú ert stoltur af sjálfum þér að hafa lesið Biblíun á einu ári og mátt alveg vera stoltur af því að gera það. En svo þegar þú lokaði bókin eftir ár, og hvað þá? Hvað tók þá við? Fórum bara á sinn stað upp í hillu og erum búin að vera þar á sínum stað upp í hillu síðan þú kláraði það eftir þetta ár sem tók þig að lesa Biblíuna. Ég veit það ekki, ég hef aldrei farið í þetta átak, ég hef aldrei lesið Biblíuna spjaldan á milli. Ég hef lesið Nýja testamentið, ég veit ekki hvað oft, alveg frá A til Ö, en alla Biblíuna hef ég aldrei lesið frá A til Ö. Og ég lesi í dag mjög lítið í henni, í Gamla testamentinu, en fletti í henni, bara eins og maður hefur alltaf gert, en lesið hana Gamla testamentið allt, nei, ég hef ekki gert það. Akkur ekki. Af því að ég er svona Nýja testamentið skall. Ég var nú bara að viðurkenna það. Ekki svo að skilja maður sé neitt að þetta fingur út í Gamla testamentið, ég elskar Gamla testamentið. Ekkert síður endur en Nýja testamentið, en ég er kristinn maður. Þess vegna legg ég meiri áherslu á að fræða mig upp úr Nýja testamentinu, heldur nokkun tíman Gamla testamentinu, en ég get alveg hvattið til þess að vera þar eða þú vilt það. Ekki ætla ég að setja á því neina byrðar hvað það varðar. En þetta er það sem ég geri og það getur verið alveg ágætis kennsla að fá smá umsögn hvernig aðrir gera þetta. Ekki? Ofta lærum við langmest á því. Svo fyrir utan það, þá höfum við nú oft bara gaman að ég heyra hvernig aðrir eru að gera verkin. Ekkert endilega til þess að geta sagt þetta sjálf, þetta er nú miklu betra hvernig ég geri þetta heldur en hann. Það er ekkert verið að tala um það, en stundum höfum við bara gaman að þið heyrum hvernig aðrir gera þessi og hinn verk, er það ekki rétt hjá mér? Ég hef oft mjög gaman að þið heyra hvernig aðrir gera verkinni sem eru alveg eins og lokuð bókar kemur að því. Akkur ég veit það ekki, hvað hafa þær að fela? Þeir eru bara að vera stoltir af því sem þeir hafa gert sem er gott. Og ég alveg að vera tilbúin til þess að segja frá því, það er að segja að ykkur sækist eftir því, tala nú ekki um það. Akkur ekki að leyfa fólkinu bara að njóta þess að þú ert að gera. Það hefur við alveg að gera alveg hygglust. Hvað gerði ekki Kristur? Hann sagði mér og lærisveinunum allt sem að faðirinn sagði honum. Hann lá ekki á neinu. Og faðirinn hefur gert margt í mínu lífi og svo frá sumi hef ég sagt
en öðru ekki. Kannski ætti ég að segja allt og ég alveg vissum ef að drottin, ég spyrði drottin það, þá myndi láttu það bara fara, því að fólk þarf að heyra þetta. Það er gaman að heyra þetta. Og þá þarf ég að gera það. Ég veit mína reynslu af Guði. Alveg eins og þú veist þína reynslu af Guði, þá veit ég hana líka. En það veit hana enginn nema ég. Því að þetta er bara prívat á milli okkar. En hann er alveg tilbúin til þess að láta mig segja öðrum frá því, en ég þarf að vilja það sjálfur. Það heitir vitnisburður. Og ég ræði sjálfur hvort ég segi minn vitnisburð eða ekki. Suma vitnisburði hef ég sagt og ég veit að þú sagt það líka, en ég hef ekki, held ég, sagt alla. Svo fyrir auðvitað það er maður sérstætt búin að gleyma fullt af þessum vitnisburðum og það er auðvitað miður. En ég held þeir séu nú allir þarna og ef að drottin vill þá gæti hann alveg rifjað á þetta allt upp. En ég þarf þá að biðja það. Ég þarf að stíga þessi skref og þá reyni ég hann einu sinni á þennan nátt. Þannig að við getum reynt hann í öllu. Ef ég færi að rifja 30 ára gamlan vitnisburð, að þá er hann jafn sannur núna eins og hann var fyrir 30 árum. Og ekki bara það, heldur að hann sé sannur, þá er hann gildur í dag. Því að það sem Guð gerir, það er tímalaust. Það gildir alltaf. Þetta er eitt af því sem að orð Guðs segir og þetta er eitt af því sem að við upplifum þar að segja eftir að trúin kom til skjalana. Þannig að enn og aftur sjáum við að til að þetta geti orðið eitthvað fyrir okkur, þá þurfum við þessa nauðsynlegu trú. Það er trúin sem flytur fjöll. Vantrúin er bara stöðnuð. Hún getur ekki neitt. En trúin getur allt. Já, þetta er eitt af því sem við reynum og upplifum. Hvort með öðru. Og fyrir okkur, já, andspænis Guði. Það er gott, það er skemmtilegt að upplifa alls konar með drottni. Skemmtilegt, mjög skemmtilegt. En ef þú reynir ekki í Guði, þá er það vegna þess líklega að þú er aldrei látið reyna á það. Hefurðu sagt vitnisburðinn? Já, ég hef nú búin að segja á nokkra. Já, gott. Og vittu meira að það var margir blessast af þínu vitnisburði. Margir. Þannig er þetta. Það sem Guð gerir, það á að hafa margföldunar áhrif og það hefur margföldunar áhrif ef ég geri það sem mér er ætlað. Ég á minn vitnisburð. Og á þessu munni þarf hann að ganga út. Því að frá þessu hjarta er hann. Ekki þínu hjarta. Það er þinn vitnisburður. Og við erum sitt hvora manneskjurnar. Við erum með í okkur allt sem gerði okkur heil. Það er ekki tómarúm í hjartanu. Við erum heil, af fyllingu heila sanda. Við erum að því leyti til lík Adam, sem var með allt þetta í sér. Við erum því leyti til lík Kristi, sem var með allt þetta í sér. Þannig við fáum þetta allt tilbaka, að því Guð vann verkið og gerði það fullkomið. Það heiti trú. Skilyrðin til þess að vera þarna er þessi trú. Það var gjaldið sem að maðurinn þurfti í raun og vera að greiða. Hann verið að játa þessa trú. Þetta gjald. Það getur verið mjög erfitt fyrir suma menn og konur að játa sína trú, já. Það má segja að þetta sé sitt gjald sem við greiðum. Það er ekki rétt. Það er oft erfitt að játa sína trú frammi fyrir fólki. Ég játa nú verið hverjum það er. Þú ert ekki allir. Já, það getur vel verið að þetta sé létt hverju suma. Og það er náttúrulega, þú æfir því í því, það er fyrir mig ekkert erfitt verk að játa trú á Jesú Krist, en þeir tímar voru þar sem þetta var bara mesta basl að játa. En ég er líka sá maður sem ekkert að tala allstaðar Jesú Krist og mína trú við aðra. Að því ég meta þannig að það sé hvort er ekki til neins.
Og segir ekki drottinn, ekki kasta perlmiði fyrir svín. Þú ert að dæla út orðið Guðs, en það botnar enginn í því hvað þú ert að fara. Og þeir náttúrulega bara eins og svínin, greiðin, þeir bara, það var búið að henda einhverju perlum til þeir og þau vissi ekkert hvað það var og þau bara gengu yfir það fótum tróðu það. Þannig með vantrúna. Þegar þú tala til að Guðsorð og það skilur engin neitt að hendir þeir nú kannski engin út, það bara gengur yfir orðið. Fótum treður orðið. Það er þetta samlíkingin með svínin og perluna. Þannig við þurfum viskun í allt. Og hver gefur okkur visku? Hann heitir Jesús. Og hvar fræðust við Jesús? Í gegnum heila anda sem blínir alltaf á orð Guðs. Ef þú vilt vita meira. Orð Guðs. Þannig það. Og þetta veistu jafnvel og ég. Og núna ætlum við að lesa og byrjaði að kíka klukkuna og jú, þú trúir ekki frekar en ég, hún líður alveg ótrúlega hratt maður. Þegar við erum í þessu djópi, hann æðir áfram í þessum biblíutímum, það hef ég tekið eftir. Uppskeran er mikil, ræðislegt maður, eða ekki? Wow. Nú að gera, uppskeru tími. Og hvað er uppskeru tími? Það er svona viss átaka tími. Agrarnir eru hvítir til uppskeru. Og bóndinn veit alveg hvað það merkir. Æja, krakka mínir, nú er komin tími til þess að fara að skera upp. Og þá verðum við að láta hendur standa fram úr ermunum. Ef að menn gera það ekki, þá bara fella blöðin, ég detta þetta í jarðar og það verður ekki neitt neina. Þá verður orðið gríðarlegt tjón. Eftir þetta kvaddi drottinn til aðra 72 og að tölu og sendi þá undan sér 2 í hverja þó borg og stað sem hann ætlið sjálfur að koma til. Hann er ákveðin visk á ferð. Hann sendir menn, já, fólk, og það svona arrangerar vissum hlutum, svo kemur hann inn í tilbúið umhverfi sem hann getur gert það sem hann á að gera í. Þess vegna undirbúum við, þess vegna gerum við allt klárt áður en við komum á staðinn. Það er eins og með afmæli mitt, að ég ætla ekki að fara að stilla allu upp þegar afmælið byrjað og mennirnir komnir, ég ætla að vera búin að því áður. Eða að láta gera það fyrir mig ef ég kaupi þessa þjónustu sem ég reikna með, ég á svo mikið aurum, þú veist það. Þetta gerði Kristur. Hann sendi 2 undan sér og þeir gerðu viss verk og hann gekk inn í klárt rými. Þannig hann þurfti ekki að vera að tefja sig neitt á því sem hann ætlaði að gera. Þeir gerðu sitt og hann kom og gerði sitt. Þannig virkar þetta. Þetta er skipulagið. Og við skiljum núna betur hvers vegna við erum að undirbúa til að mynda stund. Það er alltaf ákveðin undirbúningur fyrir hverja einustu stund sem þú kemur á. Þú sér fólk á sviði. Það spilar fallega lofgjörn. Og allir á sínum stað, tæknimenn og vinnumenn og veit ekki hvað og hvað. Þeir komu og undirbjöggu þetta. Þetta er vilji Guðs. Svo komst þú og naust og það er allt í lagi, þú átt að njóta. En það er líka allt í lagi að vita að það var einhverjir búin að gera fullt af vinnu áður en þetta að þessu kom. Þeir fóru og gerðu þetta, undirbjöggu ákveði verk. Svo kom Kristur. Já, svo kom Kristur. Og hvað þá? Það var allt klárt. Hann gat undir sér beint í það sem hann ætlaði að gera. Tala orðið, fræða fólkið, sem er hans verk. Þannig að við sjáum hvað kennslan er gullvæg. Og við sjáum að þetta er svona einfalt að gerð.
Það er ekkert erfitt að skilja þetta. 2 og 2. Svo fyrir auðvitað það, 2 og 2, að þeir styðja hvorn annan. Það er betra að sé ykkur meðmanni en maður sé einn. Því að samtaka menn sem skilja hvað trú er, þeir vita hvernig þeir eiga að gera þetta. Þeir eru að undirbúa fyrir koningin komu hans í raun og veru. Og að vera með þessa vitneskju setur okkur á svolítið annan stað. Heldur en við værum að gera þetta bara fyrir einhver kall. Kristur er ekki bara einhver kall. Hann er konungur konunguna. Vissirðu það? Já, þú vissir það og veist það. Og þú stígur út á þetta. Og hann sagði við þá, uppskeran er mikil en verkamenn fáir. Biðji því drottin uppskerunar að senda verkamenn til uppskeru sinnan. Og þetta er einn. Og maður spyr, erum við svo mikið að biðja verkamenn til að taka upp uppskeruna með okkur? Ég held að þessi bæn mætti vera miklu ofta hrópuð upp í himinin. Ég held að drottin bíði svolítið mikið eftir þessari bæn frá okkur. Af hverju gerum við þetta ekki? Líklega vegna þess að við erum ekki alveg að átta okkur alltaf á hvað orð Guðs er að segja. Orð Guðs er tímalaus. Já, það er tímalaust. Það gildir núna alveg svo þá. En við þurfum að stíga út í þetta. En ég held að tíminn sé kominn. Ó já, hann er kominn. Og þá bara verðum við að kveðja. Slökkum einu kerti á, svo slekkja á hinn og eftir. En ég læt mig hverfa núna og kem aftur eftir viku.